Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sa'adat al-Ustadz Pishet Kalama Kaset wa Sa'adat al-Ustadz Abdul Aziz bin Sakhon Rais Ma'had Ridwanul Islamiddin wa Sa'adat al-Imam Ad-Duktur Ismail Na'mi Rais Munazzimil Hafidh Sanawi wa ila jami'il asatidah wa talabah wa dhuyufil hadirin al-kiram. Assalamullahi alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yasuruna nahnu wa asatidhatu hadal ma'had وطلابه بحضوركم في هذا الحفل السنوي 66. نفيد بحضرتكم أن هذا المعهد من أحد المعاهد الإسلامية بالتايلاند الذي يربي شباننا وشاباتنا تربية إسلامية ويعلمهم علوما نافعة منذ 105 عاما. وفي يومنا هذا نواجهه في تحدي لغوي وأخلاقي. نتمنى أن يكون أبناء معهدنا من المتفوقين باللغة والمهذبين بآداب الإسلامية المنتصرين في حياتهم المجتمع. وأخيرا نشكر الله تعالى على نعمه وفضله علينا وعليكم. ثم نشكركم جميعا على تعاونكم وبذل جهدكم وأموالكم في دعم معهدنا باستمرار. ونسأل الله تعالى أن يوفقنا وإياكم بكل خير في الدنيا والآخرة وأن يغفر لنا ولكم جميع الذنوب والخطايا وأن يدخلنا وإياكم في جناته النعيم المقيم. May Allah give love, mercy, and good wishes to the chairman, the president, teachers, students, and honored guests. On behalf of the teachers, students of Ridwanul Islam School, it would be an honor for me to welcome everyone to Ridwanul Islam 2023. We are proud of this institution, which has produced the quality of religion personnel of Islamic society for over 105 years. And now we have entered the language challenge and ethical living, and especially the use of Arabic for communication. We sincerely hope that this institute will be one of these institutes who jointly develop religious and language personnel for the nation by bringing the ethical teachings of Islam as the site of this development. We greatly appreciate everyone who sacrificed their precious time, their contribution, as well as their energy to our school. And may the good will be returned to them. Nothing is better than a truly gift, and there's no better way to be given to others than the beneficial of Islam. Thank you all from the bottom of our hearts. Saya Hasanah Siurai sebagai wakil sekolah Ridwanul Islam, Yang Mulia Tuan Dr. Ismail Na'mi sebagai pengetua keremayan Bapak kali ini. Salam sejahtera Tuan Ustadz Pishet Kalama Kaset. Ke sekolah kami sungguh bertua dengan kedatangan Tuan. Karena kita dapat bersama-sama berjuang untuk menjayakan keremayan yang diridai Allah. Akhir ini pihak kami ucap ribuan terima kasih kepada semua tenaga-tenaga yang penat lelah. Pihak kami memohon ampun sekiranya layanan kami tidak begitu memuaskan. ขอความรักความเมตตาปราณี
ตลอดจนความปรารถนาดีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดประสบแด่ท่านประธาน พิธีรองศาสตราจารย์พิเชษฐ์กาลามะเกษตร ประธานคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยคนในสาขาสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล อาจารย์ใหญ่โรงเรียนลิตวานุนอิสลาม อาจารย์อับดุลอาซิดมินสาคร ท่านประธานจัดงาน อิหมัมดรอิสมาแอลนามิ อิหมัมประจำมัสยิดอันนูร คณะครู นักเรียน ตลอดจนบรรดาแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ข้าพเจ้าในฐานะตัวแทนนักเรียนโรงเรียนลิตวานุนอิสลาม รู้สึกปรับปลื้มเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติในการต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน ร่วมน้ำใจสู่ลิตวาน 66 พวกเรามีความภาคภูมิใจในสถาบันแห่งนี้ ที่ได้เป็นหนึ่งในสถาบันที่ผลิตบุคลากรในด้านศาสนา สู่สังคมอิสลาม ตลอดช่วงระยะเวลา 105 ปี และปัจจุบันนี้ เราได้เข้าสู่ความท้าทายทางด้านการใช้ภาษา และการใช้ชีวิตอย่างมีจริยธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาอาหรับเพื่อการสื่อสาร พวกเราจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสถาบันแห่งนี้จะเป็นหนึ่งในสถาบันที่ร่วมพัฒนาบุคลากรทางด้านศาสนา และภาษาสู่ประเทศชาติ โดยนำเอาจริยธรรมคำสอนแห่งศาสนาอิสลามเป็นที่ตั้งของการพัฒนาในครั้งนี้ พวกเราขอขอบคุณในน้ำใจไมตรีของทุกท่าน ที่เสียสละเวลาอันมีค่า เสียสละทรัพย์ เสียสละแรงกายกับโรงเรียนของเราด้วยดีตลอดมา ขอให้เจตนาดีอันนี้กลับคืนสู่ทุกท่าน ตามความตั้งใจทุกประการ ไม่มีการให้ใดจะดีไปกว่าการให้ที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ และไม่มีการรับใดจะดีไปกว่าการรับที่จะยังประโยชน์ให้กับศาสนาของผู้เป็นเจ้า ให้อย่างไรก็ไม่มีวันหมด หากเราให้การเพื่อหนทางของอัลลอฮ์ขอขอบคุณทุกท่านจากใจตรงนี้ด้วยค่ะ ขอให้เราทุกท่านร่วมขับลำนำอันนาชีดประจำโรงเรียน เพื่อเป็นเกียรติกับสถาบัน และความรักที่มีต่อสถาบันแห่งนี้ด้วยค่ะ